Jæja, stórleikur á morgun á móti FH, hvernig staðan svona sólarhring áður? Bara fín, og klára æfingur núna og það allir léttir og það lítur mjög út. Hver lykillinn að því að leggja FH unga? Það bara að halda markinu hrein og nýta okkar færi. Nú, hvernig að hafa komið svona heim aftur í deildina og spila aftur? Hvernig finnst þér þetta að hafa gengið? Þetta hefur gengið nokkuð vel. Við höfum ekki tapað einu leik eftir ég kemur tilbaka og það hefur gengið þokkalega vel hjá mér sérstaklega persónulega líka að fá að koma aftur að spila. Og ég gengið vel hjá okkur liðinu líka og það gerir þetta ennþá meira skemmtilega. En hvað tekur svo við hjá þér þegar mótið búið hér? Ég fer aftur út á eitt ár eftir hjá Lilleström. Ég fer aftur út í nóvember og svo skýrast málina aðeins betur núna í desember, janúar. Einhver sérstök skilaboð til stuðningsmanna? Já, bara mæta sem flestir á völlina. Þetta verður pottþétt skemmtilegur leikur, fínum tíma, 5 á sunnudegi. Fólk hefur ekkert mikið betra að gera þetta en að mæta í Kaplakrika og horfa á tvö bestu lið landsins að spila. Þú lofaði markið eða mörkum frá þér? Já, mér finnst það mjög líklegt alltaf. Mjög líklegt. Árni lofaði mörkum, þannig að við segjum það bara áfram Blikar á morgun. Takk fyrir Árni. Jæja, Oliver Sigurjónsson. Engi smá leikur á morgun, FH. Hvernig mannskapurinn stemdur? Bara mjög stemdur. Við erum klárir í slaginn. Það verður náttúrulega mikil slagur á morgun og mikil stöðubarátta og vonandi gæðin eftir að koma í ljós og þannig sjáum við hvort liðið betra. FH hefur svona, verið nokkuð happy í sumar í mörgum leikjum. Heldur að svo happy sé búin núna? Já, við skulum vona það. Þannig að ég er ekki múin að sjá alla leikina en þeir eru búin að vinna svona siglu sigra eða vinna mikið að leikjum úr föstu leikadröfum sem við þurfum að passa á morgun. En þannig að ég vona bara að við stöndum í þeim og ekki bara stöndum í þeim, heldur vinnum á morgun af því það þarf virkilega að gera það ef við ætlum að sýna úr hverju við erum gerðir. Nú ágætis frétt í fréttablaðinu í dag svona sem að góð ímynd fyrir okkur. Þetta jákvætt eða neikvætt? Setur þetta pressa á okkur eða þetta bara gott fyrir leikinn? Þetta bara frábært fyrir leikinn. Ég held að sé bara gott að koma meiri umfjölluna því síðast ef við heldum að vera stórleikur þá mætti 800 mann sinna á Kópavog og Breiðablik Stjarnan. En ég vona að það mæti nú fleiri á leikinn á morgun því þetta getur bara verið frábært fyrir okkur að fá góða umfjöllun og auðvitað setur þetta kannski meiri pressu en ég held að leikmennir setja meiri pressu á sig heldur en fjölmiðlar að gera. Einhver sérstök skilaboð til stuðningsmanna? Bara að mæta og styðja við liðið. Það gengur vel núna og þá bara eina sem er þetta að gera er að styðja við liðið og vona það besta. Það bara vonandi sjáum sem flesta. Sjáum sem flesta, segir Oliver Sigurjónsson og við getum tekið undir það. Þannig að áfram Blikar, sjáumst í Hafnarfirðinum á morgun. Takk fyrir. Jæja, Arnar Grétarsson. Stórleikur á morgun, FH. Hvernig staðan á mannskapnum? Hún bara mjög góð fyrir utan náttúrulega að Atli Sigurjóns, hann mjög líklega off, hann var búin að vera tæpur í ökklunum og svo ég held að hann hafi misst þessi núna hérna á æfingu. Þannig að ég ger ekki ráð fyrir honum á morgun og svo náttúrulega er hérna ungi strákurinn okkar Gústi, hann er erlendis að held ég að ganga frá sínu málum. Að öðru leyti erum við með alla tiltaka. FH, þetta er engin smá leikur, hvernig leggur þetta upp á morgun? Já, við erum eins og staðan í dag, þá erum við öðru seti og hérna, það er sjöst í efsta seti. Við viljum allavega tryggja það að við séum í Evrópu næsta ári og þá ætlum við að fara inn í þann leik að reyna að sækja 3 stig. Þannig að það eru, með minnir, 3 lið með 2 stig í okkur. Þannig að ef allt fer á versta veg gætu verið komnir út úr Evrópu seti. Þannig að við þurfum bara að fara inn í þann leik til að sækja 3 stig og ég held að eiginlega langflestir fyrir utan FH stuðningsmenn vilji sjá Blika sigur á morgun, líka bara fyrir til að halda mótinu svolítið gangandi. Ég geri mér alveg grein fyrir því að það verður gríðarlega erfitt en þetta hafa verið alvöru leikir undanfarið við FH og það hefur verið svona kannski svolítið dagsformið og við höfum verið á ágætis róli og þannig að ég á bara vona hörkuleik á morgun. Hver lykillinn að því að leggja FH liðið? Ég held að lykillinn sé bara það að við fáum bara topp leik hjá Blika liðinu og ef allir spila eiga góðan dag á morgun þá held ég að við erum bara mjög góða möguleika að vinna því að við erum bara með hörkulið og
Við erum með vel mannar í hver einustu stöðu en við þurfum líka að hafa það þannig að það séu allir að tikka við að það mjög erfitt að vera með einhverja farþega á morgun ef það einn eða tveir leikmenn sem kannski spila langt undir getu að það gæti verið dýrt á morgun. Við þurfum að hafa alla sem eiga bara góðan leik og kannski einn tvo sem kannski aðeins spila kannski svona eins og við köllum ef við tökum golffreysið undir pari og ef það gerist þá held ég að við séum í góðum málum. Stuðningsmenn, sérstök skilaboð til þeirra? Já, ég held að maður þurfi nú kannski ekki að ég vona ekki að maður þurfi að hvetja til að mæta við þess að það náttúrulega skipti gríðarlega miklu máli að hafa góðan stuðning og hafa Kópavogsbana hérna sveitina fyrir aftan liði og ég held að það vita það allir að við höfum að miklu að keppa á og með því kannski að segja þrjú stig á morgun að þá myndum við opna þetta móta eins og gera svolítið skemmtilega og þá setjum við okkur líka í svolítið skemmtilega stöðu að fjögur stig, fjóru leikir eftir, ég gerum alveg grein fyrir því að þetta allt erfið leikir hvort sem það FH, Valur, IBVF eða IA eða Fjölnir sem við eigum eftir það verður allt hörkuleikir en næsti leikur FH og það lykillinn til að halda okkur á lífi í þessari baráttu. Lykillinn að því að halda okkur í titilbaráttunni segir Arnar Grétarsson og við getum tekið undir það þannig að við sjáumst öll í Hafnarfirðinum á morgun áfram Blikar, alltaf, allstaðar.